Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kuti aone kuti kodi boma limadani osaka boma kukhala munthu umati ine ndili mchipani ndikumakayeza mashotsi yayi. Kuli anthu amene anakwira ntchito samagona usiku ndi usana kuti achina Boyd Kamanga gamoti inatha ndikuona amazungulira ndi mayabida miya iwo nkumati akulowa mboma andakalowa mboma zasintha. Ine ndikaona ni mmene analili ndi pano palibe china chilichonse bolanso anakangokhala mmene amatani kodi amakhalira kuti achina Edward Covert kuti achina Felix Macholo ndi anthu amene onse tibwera nawo. Tikangobwera nawo amenewo muziwezo nena kuti kunoko Mcp kulibe. Ndeti SSSO tufuna tipereke chisanzo chabwino kwa anthu kwa abale athu. Tili ndi apolisi amene timakhala nawo mmadera sakhala kumalo awo yayi timakhala nawo mmadera. Ndeti SSSO kunena kuti ifeyo aine Jeff tizipanga zinthu zabwino cholinga chonena kuti anthu tukhala nawo mmaderachi tisadane nawo tisatenge kukhala otani oyipa yayi. Nengati muli ndi neba wa Mcp amene afuna ziyambisa ziwawa inuyo mamawa mukakumana naye muzingomfunsa mwani munapita kunsika akati mwabwerako shuka makula bwanji muzimuona nkhope yachi muona onena kuti wakwiya. Kusonyeza kunena kuti zitukuko zimene zili nsiko muno zimene boma lapanga ndi zitatu basi: kukweza mitengo ya zinthu ndi kuyenda ndi zikwanje mtauni. Zimene zonse ndi zimene akuzani kodi ndebali chitukuko china ndebali chitukuko china chimene boma likupanga. Koma chitukuko chimene chocho mmene boma lapangira chinakakhala kuti ni maskulu ine bwezi ntayigomera chinakakhala kuti chitukuko chimene chocho ndi misewu ine bwezi boma limene lintalitani kodi ntaligomera. Mukuchifuna chitukuko chimenecho muchione chilipo mpanotu mufuna muchione chitukuko chimene mmene ayendesera anakakhafuka amachiyendesatu Blantaya Lilongwe makotidwe amenewo Blantaya Lilongwe polisi itu imeneyo Blantaya Lilongwe mene amuyendesera munthu ameneyo mene ammangira munthu ameneyoyo anakakhala mamanga maskulu achisane taimani. Apa boma ndikumatira panga chitukuko boma ndi boma mamoti likanize kuti kodi anthu tayang'anira bwanji kodi mitengo ya zinthu mmene ikukwerera solution ndi chani. Kodi misewu ikukumbika siku ndi siku mvula ikagwa tingatani. Chimene boma likudziwa ndikummanga munthuyu kuteko mmene ammangira munthuyu anakhata mamanga maskulu ina kakhala misewu yoche sina kakhala ya masewera yayi. Ambuya pepani boma lakuzuzani boma ndi boma chimene limakhala likamakhala okambirana kuganiza kani yache ndiye munthu uti. Ndifuna ndikuuzeni kunena kuti pali zambiri zimene zikuchitika koma sikuti sitikuona yayi. Tikuona ndati sikuti sitikutani kodi tikuona koma tikudikira siku lo likasengotira kwana. Abale athu amene mukuvutika mmadera osiyana mukumati mukatuluka kuopsezedwa tizakutetezani tizatani kodi ndi nthawi ndilekere pompa. Koma ningomalizani maonena kuti achisale pepani bwana lichono gavana pepani chifukwa tusana mangetu munthu mmodzi yayi uyuso amene ammangira achita amani mene ammangira lichono gavana ina kakhalanso kuti ni maskulu ichiso chikhale chitukuko ichi
takambirana nizosisa mitengo ya zinthu, amalawi tathandiza bwanji, mankhwala mzipatala tipanga bwanji, anthu asamavutike, osakhala kumanga anthu ya zikomo. Manja mawo kuno kumwera mundulole wandakatulo uchatabwera pa kadaro sanga ndakatulo yako ija sanga wandakatulo DPP wewe tivenda katulo machangu ndakatulo tikaeje tivenda katulo zikomo kwambiri. Uganizenso Malawi wanamizidwa kulira ndiye walira misonzi yosakata sindingalankhule mokhotakhota mfundo yangayi popeza izi tonse Malawi tazipenya tonse wake osati wa alliance chibwana unachita cha mchombo lende kuvotera tambala chimanga chili pomwepo atakuninka nalo boza la nkhukuniza osadziwa kukunamiza zokudya katatu iwe kuluthungululu kululutira chinyawo chosavina atangolowa mboma ndi chiyani adachita masewera Malawi uganizenso kachikena atati alipo ndi omwewa tiwavotere osasokoneza pamawa uzalira DPP ichi ndi chisankho changa sindikuziwa nzangawe ngati ukundimva aliyense akudziwa atati ndi salamangwe kunena mosapyatira atati ndimulera khungwa moti ndikuyankhulamu ndagona ndi njala ndasambira safu komanso zovala nzigamba kuphatikiza apo zitukuko sindikuziona komabe osataya mtima atati alipo mchipululu simofera anthuni mudziwe malemba atero muganizenso Amalawi anzanga chimanga chinayi chija muli uthenga osati tambala alibe phindu lililonse pasiku katatu ananama tizizadya ntchito wa chinyamata azalembedwa lero taonani fetereza mtengo aliyense akulephera lero anzanga muganizenso kachikena zikomo. DPP wewe pakanga pazizira pang'ono eti tivine 2 minutes Jomo Osman Yankule pazizira pang'ono nyimbo yabwino DPP wewe tivine pang'ono eti menya nyimbo yabwino se
manja. Jibi wewe. Panthawi ino tufuna tazuse a deputy mayor komanso tazuse ndimafuna mwana wa ng'ono kwambiri. Iwe tabwera kuno iwe. Iwe tabwera. Tafulumira. GBB wewe. Tafulumira mpaka tafulumira. Ndinaye funso limodzi lokha mwanayo ko basi. Funso basi la mwanayo. GBB wewe. Achimwene zinalo ndani choyamba? Zinanga ndine Beston Chikumbu. Nda Beston Chikumbu. Manja mapa achikumbu manja mao. Achikumbu atati maziwa. Ndi maziwa. Zinao ni ndani? Zinao ndi Digani uje. Wakwa nayo basi pita. Abola wina. Tabora fulumira. Akuona Chisale nda chacha pano kunena pano. Tabora. Tibiwe. Tadeni songalo ngati. Tipazango opuma ati. Achimwene. Wamenya socha tu bwana. Wamenya socha wewe. Ame ndi Chisale tu. Achimwene. Zinalo ndani? Saidi Yusuf. Professor Maziwa. Zinalo ni ndani? Abila Mutarika. GBB oye. Leo nishikwa kisangalati. Leo nyama lisangalati. Kwani mwanayu ani bale wacha kuziwa. Abwefa amba kumbea ndramasi. Mundi wao ya akansala ade alino komanso nda deputy mayor mutiyankhule. GBB oye. GBB oye. Adadi oye. Tambala timponda tambala. Tambala timponda tambala. Analeta kuba. Leo zilipo eti. Ineyo lero. Zoyankhula zikundivuta kwa basi. Chifukwa nena kuti lero ndi tsiku lokondwera eti. Lero pambiri ya kuno kunthandizi wodi. Lero ndikoyamba kulandirapo alendo mmene abwerera Chisale bwana mchachaso pezekapo mpano eti. Sikoyamba kamene kaka. Koma sikakhala komaliza. Kango kachi yambi chabe. Bwana mchacha lero lino linayi tsiku la Chinyamata. Koma tikhulupirira kuti siku lina aje mu office mwanu mukamapanga organize misonkhano mutipangireso msonkhano wina pompano. Anthu ena lero ngodabwa kuti ndi chifukwa chani function sinakhalire ku desert. Ku desert tusiku athu dera lino anagawa. Ku desert ni mbali ina, kunonso ni mbali chani. Desert pano ndi Chigumula, Bangwe ngati ndi ground ndi iti. Ndiye chinachi chonse chimakhala ndi chiyambi eti. Maulemu akuluakulu kuntundako pepani nakuyamba kung'alula akuluakulu pano potabwera pano tikuyenekerabe tineneza ndale eti. Ngakhala amati tikuzapereka moni koma tinenembeza chani za ndale. Wachinyamata iwe
zindikira lero kuti chifukwa chani tikunena kuti APM abwerere pa mpando. Ndi khumbo lathu ife ngati anthu a DPP tisamalimbane ndi kuchukisa makape iyayi, koma tiauze anthu kuti kodi adadi akabwerera atipangira chani. Sichoncho guys, adadi akabwerera tufuna ma technical college achatani. Sichoncho kodi tikanena zani ife atenga chikangawa ukauka. Sichoncho kodi tikanena kuti misewu yokongola yamangidwa kuti ndiye tikuwafuna adadi abwere kuti zitukuko zitani ziyende. Mfana wa kusukulu apapa wayankhula mawu wanena kuti fizi yakwera makolo wasangakwanise kutani. Ndizoona ama ndizoona? Tufuna adadi abwerere asise chani. Inu president wanzeru akanene kuti amanena kunena kuti iwo akalowa mboma fertilizer tizigula 4.9. Sichoncho eti? Ndiye ineyo ndifuna ndipereke uthenga huu kwa president. Mwaulemu wao ananena mawu ku parliament kunena kuti panopo anthu akagulisa matumba awiri a fertilizer, akagulisa matumba awiri achimanga, akumakagula tumba lingati la fertilizer. Ndiye kuti chimanga ni 50,000 kapena 60,000. Pomwe iwo wankati uza kuti inetu ndimayembekezo kuti president atanena kuti zomwe tapanga ife ndi boma lathu takweza mtengo wa chimanga eti kuti mukagulisa mukagule matumba 10 aja. Sichoncho kodi? Ndiye kuti bwezi pali chitukukotu, koma akati uze kuti tikugulisa matumba awiri ndiponso iniwe mwini matumba awiri kwanu, chimanga chomwe mutakagulise ndi chiticho. Koma DPP woye, DPP woye, ifeyo tunoma ndi Chisale ngati National Youth Director ndifani muyankhe kape wina aje National Youth Director wachipani chonyasa chosazindikira chomwe chili ndi mabulutu kuposa Jomo. DPP woye, inu ife lero amalawi imene akuvutikira akuti National Youth Director kwina kwake akupanga phwandolo akuti anthu apite mowasisa mtengo. Zoona zimene zozo Chisale taphunzitseni anthu abwana mchacha akuti akukasisa mowa atu. Inu munthu wense ukasisa mowa mmalo monena kuti asisa fertilizer, mmalo monena anene kuti anthu onse mwani apite kuphwandoko tumba la chimanga azikagula 5,000. Komanso chimangacho chilipo. Ndikuuzeni ina chifake nthawi yakwana. Okay, yeah. DPP woye, DPP woye, ting'aluleti nthawi yakwana kuti iwe wachinyamata wa DPP osaziyang'anire pansi. Ndichifake tapanga lero kuti tikumane kuti wachinyamata ina aliyese ukhale okwiya. Inu lero lino even wa minibus akudandaula. Anthu ena acha kumava ma t-shirt ndiponso anthu akamati alibe nkhanza Chisale anthuwa azizi wa Mulungu. Lero ma driver mtown mwakumamenyedwa. Zana lomweli apolisi atukwanidwa. Ndichifake tumwaona lero taenda monyang'wa atu mtown mucha. Chifake apolisi swaona kuti abale awo ndi a DPP. DPP woye, wachinyamata wa DPP samatukwana wa polisi. Koma izizi zisiru izi zili mtown izi zikumatukwana wa polisi.
akutukwana driver sakulemekeza wina aliyense. Ndiye tikane kuti boma ndi limenelo. Boma ilitani chikangala atani chikangala atani. Abangwe wanayankhula mawu akuti chitukuko chomwe yapanga bomali ndikumanga Chisale. Ndizona dedi anayiwala chimozi chitukuko china chomwe anapanga ndikumanga Jombo. DPP oye. Inetu ndi Chisale tangosiyana mwina maulendo kandi angati chifake tonse timati katimanga uku tikamatulukaso atimangaso eti anchachaso akati awitowere uku koma nthawi yatani Mulungu analikonza nthawi ngati iyi. Chomwe ningakupempheni anthu a DPP tiye tikhululukirane tonsefe tiyendere chani limodzi. Komanso ife a DPP wina aliyense omwe ali a DPP akhale ndi maganizo kuti tilowe mboma titani. Osamangoti tilowa mboma inu musanakalembese ziyenda. Panopo pakufunika kuti kalembera abweranso azalembese. Wachinyamata wina aliyense atengepo mbali pokatani kuti chikangawa atani chikangawa atani. Ndatukwana pano tikunena chilungamo eti chabwino. Ngani ina mwe ndifuna nene pano ndionena kuti Mulungu anatilemekeza tate wako ndi ndani. Tundizomwe timapanga DPP. Tabwera pano anchacha ngati region governor ali pati, Chisale ali pati, Bangwe wana ali pati, Mulota ali pati, aufanisha wasu akanakhala pano koma sali pati. Tili mozi kodi komanso mashado aliso pati. Ndiye kuti kubangwe kuno tonse tikuendera chani DPP oye. Bwana Nchacha mutikonzere msonkhano kunoko nditokozeso bwana Mulota pepani ndifuna atokoze achinyamata onse omwe atengapo mbali kuti izizi zitani ndi atokoze kwambiri chifukwa choti achinyamata amenewo chipanda kuyikapo mtima izi sizinakatani. Komanso titokoze a national director chifukwa mnalolera kuti chinthu chichitike limodzi ndi a director. Komanso bwana Nchacha ngakhale chinthu ichichi tinalakwisa mwina mwache mwabwerabe kuzakhala ni ndani ndife Mulungu akudaliseni. Anyamata ajiya zinonse ulemu wanu big up weti. Nthawi kubwera tate akubwera tonsefe tibwereranso kuti zikomo kwambiri. Manja mawo. Ndifuna asikana moza abwere kumaliza apa chifukwa akuyankhula asanda akulu okhaokha awiri. Sikana modzi abwere apa, sikana modzi akubwera pafupi. Tabwera pa chemwali. Choyamba munduze zina lanu. Zina anga ndine Clara Chaweza. Awanda Clara Chaweza achena bwinoti achaweza pa 16 September mufuna azawine ndani? Professor Arthur Peter Mtarika. Azawine ndani? Professor Arthur Peter Mtarika. Mutuze zifuka zilizoka zimezikupangisani ngati sikana wachinyamata kuti professor azawabwa pa 16 September. Okay, kwa ineyo ngati sikana komanso wachinyamata chifukwa chokuti maskulu athu amakhala odula zitukuko zokuti monga nenera Bangwe apa zitukuko zawo zimene akupanga kudziwa kumanga anthu athu achipani ndi umapitisa uku nkuwapitisa uku. Komanso maskulu athu ambiri akukhala odula kuti makolo athu sangakwanitse kupanga zoti atilipirire. Zimakhala zovuta or even kuti tigule mafertilizer makolo kuti tilime zimakhala zovuta kuti uzati tikagulise mazuwa. Ena kudelera tabwani kuno ino. Ena kudelera tabwani kuno.
Pangani mwachangu tabwerani. Fuso ndilomwe ichi achoyamba zinanu ndani? Fuso ndalimva. Koma chandipweteka ine mu mtima mwanga. Dzina langa ndine Edina Kazembe. Koma chandipweteka mu mtima mwanga nchokuti sindikudya katatu. Ndikuvutika kwenda ndigeni sinimaiziwa. Ndaenda ndi bigiri yangayi. Chama mawa kwa masiku taifa jota anthu alibe ndalama sakudya. Basi? Ababa ayi sizokhaso. Chasa chimozi. Komanso chipani chimenechi ndi cha Nkhanza. Chimati mangira azikulu athu ali kusogolo komanso chikangaya anatiphera chani? Muchikangaya anatiphera ndani? Chinaso chimene ninganene abale anzanga. Tiyeni tonse tigwirane manja kuti tikavotera adadi. DPP! DPP! Akuti malonda angu akuta. Chisale akuiza kujazo uwabasa anthu aje 100,000. Vini mali? Aika nyimbo ni vina kang'ono. Okay, movie na nda vini mali, aika nyimbo na vini mali, akarende azuse Chisale. Ni vina ni bwana. Azuse anchacha. Akina vini mali na bwana vini ni mosi tabu. Dufuna ndizuse. Mwarija? Ada? Jibi wewe. Hapo yazo ntawina akatamuna kuyankhula nchacheti. Yeah. Pano. Yeja? Akuti amenye freestyle Chisale. Jibi wewe. Mondilole pantawi ino. Ndifuna ndazuse RG ona bonchacha komanso natero tamenya nyimbo imodzi yozukira yozukira chacha asa chacha kanyimbo ka tamuke yake huyu ndikona pali mphatso tu pano pali mphatso apa chilankhala cholinga choti achinyamata azungulire mu mzinda wa Limbi kuonesera kuti tilipo. Ndikucheza ndi a National Youth Director olemekezeka Bambo Chisale anadandaula kwambiri chifukwa cha nkhanza zimene achinyamata ena akuchita mdziko muno. Zulozoli ku parliament kunalowa azikwanje tili momwe mu parliament imo woti ena ma MP anatulukira khomo la kuseli ndikuyamba kuthawa zomwe ife ngati ku chipani cha DPP tikususana nazo kwambiri. Tikufuna anyamata antendere mene mwachitira olemekezeka Chisale kuti no ku chipani cha DPP tikhale anthu achisanzo onesa kuti ife ndi achinyamata ofuna mtendere. Nithokoze kwambiri makhatsa athu onse, ndaona mashado angapo pano mabolapo, ndiona onse anaka constituency ino, a governance ndi timu yanu, komanso onse alijiona amene muli pano kuti mwalemekezanso function imene iti kuti zikomo. Zana ndi zulo kwatuluka report lochokera ku Tanzania kuti Tanzania akulanda nyanja yathu ya Malawi kudula pakatikati pamazi kuti mbali imodzi akufuna kutenga ikhale yawo. Ndiyati manena kuti anzathu achinyamata aja achipani chichachi amayenda ndi zikwanje aja amakhapa anthu aja
nthawi yakwana apite ku Lake Malawi akateteze nyanja uku. Nyanja ikupita uku. Ngati ali amphamvu apite kumeneko, chifukwa tiyenera kuteteza dziko lathu. Osakhala tokatoka kumamenyana, tokatoka kumatukwanizana. Tiyeni tibwerese fundo. Ngati wina sanachite bwino tisusane naye fundo zachezo. Ni ndale zimene tiyenera kuchita. Andi ndinaona kuti ndi chinthu cha mwayi, chinthu cha ulemu kuti achinyamata akukumana ine ndibwere pano. Komanso a vice president akanakhala pompanonso ndiye akuti yanchachapitani mukakhale ndi achinyamata limodzi kuti tiwathandizire chifukwa mwambo uwu ni mwambo ofunika kwambiri. Ndi mwambo ofunika kwambiri ku chipani chathu. Panopa tili ndi misonkhano yokwana 19. Ndiye misonkhano imeneyo tachosa umodzi ku Ndilande. Ndiye kuti asala ndi misonkhano 18 yoti tichite. So tikufuna next time tikapangira pa desert. Umenewo ukakhala msonkhano sopano kuti tonse tikakumane kuti tikakumane kumene koko. Koma ndifuna ndithokoze kuti zikomo kwambiri chifukwa chakubwera mwaunyinji mwayenda mtawuni muja mwamtendere osamenyana ndi wina aliyense. Ife sitilimbana ndi munthu iyayi. Chimene tikufuna ife ndi choti chimanga chisike mtengo, fertilizer asike mtengo, mafuta ophikira asike mtengo, kama transport asike mtengo, china chilichonse chitani kodi chisike. Amalawi azunzika chifukwa chakukwera mitengo ya zinthu. Ndiye tikuti ayi amene ali ndi maki asala yoti mafuta amene mukukumana nawo athe ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Kalembera akubweranso, fezi ina ikubwera amene simunalembese muli pano chonde akasegulira pitani mukalembese. Tikufuna kuti achinyamata ambiri mutenge gawo pa nkhani ya ndale. Maona kukuli wamkulu kungati onse ndi anyamata okhaokha. Sono ndale za dziko lino, ndale za dziko lino zagona mwa achinyamata kuti tipitise chitukuko pasogolo. Msonkhano uno si wanga, msonkhano uno uli ndi wainu ake. Monga tafotokoza kuti uwu si msonkhano koma amangodusa, koma ndinaona chaulemu kuti ndizakhale nawo. Mundilole ine siku langa loti ndiyankhule tipanga msonkhano, koma ndinaona kuti nchaulemu ndibwere nzalemekeze mwambowu pokhala nanu achinyamata kuti tigwirire ntchito limodzi kupita pasogolo. Zikomo kwambiri olemekezeka ameya athu, zikomo kwambiri a director, national director of youth ndi timu yonse imene mwapangisa kuti mwambo ukhale wabwino. Next time mukapangenso ku Lilongwe zimene za national director of youth, mukapangenso ku Nzuzu, mukapangenso ku Zomba kuti achinyamata akhale ndi kuti akutenga mbali yayikulu pa ndale zathu za dziko lino. Chifukwa tsogolo la dziko lino lili m'manja mwa achinyamata. Zikomo kwambiri, ambuye akudaliseni. Zikomo kwambiri. Mundilole ndi azuse a national director of youth ainake msonkhano uno kuti ayankhuleti. Achisale woye! DPP woye! Chimene ndikufuna ine ndikungotenga mkono wanuwo panopa pamene ndikulankhula pano. Adadi akhala pa mpando akuonerera akukuonani. Ndiye ndikufuna mkono okhawo mungu oweva basi mwaweve adadi. Aweveni adadi kumeneko, aweveni adadi. Zikomo kwambiri. Ulemu a regional governor mwini wake wakuno, komanso ndipereke ulemu kwa makansala onse, ma MP onse, ma shadow onse amene muli pano, komanso ndipereke ulemu kwa Bangwe 1. Tsiku lina akhala Bangwe 2, ine ndikhala Bangwe 1. Muli bwanji anyamata anzanga nonse? Pepani ndikudziwa kuti mwato Gavana usunali msonkhano
unali wauti tingoyenda ndiye tayenda, ndiye pamene tamaliza kuyenda anyamata ena anaona kuti tatopa tiliso ndi zina, athamanga ena kukapanga zinthu zina. Ena ndi amene mwatsala pano kuti timalizitse msonkhano weniweni. Tizabweranso ife kudzapanga msonkhano, koma unalo mangoyenda musewu basi kumangoyenda. Ambuye akudalitseni nonse amene tayendera limodzi kuzungulira tauni ya Limbi. Ndikuthokozeni achinyamata, mwalimba mtima pamene mwakumana ndi mavuto ochuluka kwambiri muno mdziko la Malawi. Kuluza kwa Profesa Peter Mutharika kunapangitsa kuti anyamata tivutike, makolonso avutike. Ndikuthokozeni chifukwa cha ulimba mtima kuti mwakhabe nga ndi Peter Mutharika. Chifukwa cha ichi ndikuyamikeni kwambiri. Ine Peter Mutharika wandituma kuti ndikuuzeni kuti mwina sitikuonana bwinobwino eti wandituma kuti iyeyo Peter Mutharika akadzangotenga boma pa 16 achinyamata atsikana nonse mudzangomuyang'ana Peter Mutharika kuti ayi bambo wathu atithandize. Bambo adzikhala ndi mtima wachikondi, osakhala ndi mtima wausatana yayi. Mtima amangokhala kuti okay, lelo kamangeni wakuti, lelo kamangeni wakuti. Okay, go ahead. Ndikupatsani mawu awa. Enough is enough. And I repeat, enough is enough. Ine ndi Chisale kwathu ndikunchewu ndimachokera mphepete mwa phiri la Dzunje. Ndimangokupatsani ulemu, ndimapereka ulemu, koma nthawi zina ulemu umatha. Ndanena mawu awa wiki yapitayi tinaona ena akulemba Peter Mutharika akuti tikammange, tipite ku Page House tikammange. Ndikukuuzani dziko lonse la Malawi kulibe amene angammange Peter Mutharika. Tsiku limene Mutharika ine ndidzafera pomwepo, ndipo ndikukuuzani. Ndipo sindingalolele Peter Mutharika kumangidwa ine ndilipo, sizizatheka. Ndipo ndidzadzutsa anyamata wonse nsanje tuchitipa kuthana nawo amaliwongo amenewo. Nthawi zonse Peter Mutharika amangidwe, Peter Mutharika amangidwe. Abwe mpini akakaka, abwande akulukunyinda ngatini. Sitimakuopani, ndipo sitimakuopani, muuzane, sitimakuopani. Enough is enough. Okay. Nthawi zonse nje kunjenjemera akuti akamanga Peter Mutharika. Pitani mukammange ali ku Page House mukampeza. Pitani. Khomo lopitirira mudzaliona, koma khomo lobwerera simudzaliona. Ndikulumbira dzina la Mulungu. Ndagwira ine ntchito ndi mapresident onse dziko muno. Bakiri Muluzi ndagwira naye ntchito. Bingwa Mutharika ndagwira naye ntchito. Peter Mutharika ndagwira naye ntchito. Ndamudzitu opyeza kuti ayi Peter tikammange. Ndati pitani mawa khomo ndotsegula umatika kumana komweko. Ndatopa. Enough is enough. Musiyeni Peter Mutharika apume. Wiki yatha yomwe ito ndikunena imene anali bize timange ndani, timange Peter. Koma inu ndagalweti, koma muli ndi moyo, inu muli ndi umunthu muli nawo. Nthawi zonse zimene mmadziwa nkumanga anthu basi. Wayo sakapanga zitukuko. Anyamata akuvutika, anyamata osewa yawa. Ndikubwerezanso khomo la Page House ndilotsegula. Tengana asilikali ano akammange Peter Mutharika. Ndipo musana mutenge Peter Mutharikayo mudzaonanso kuti I think timasewera.
mwaonjeza mulemekezeni Peter Mutharika anapanga zinthu zabwino mdziko muno, anathandiza anthu mdziko muno, anyamata atsikana samavutika ndi Peter Mutharika. Koma lero mukangokhuta kalongonda wanu Peter Mutharika. Nanenso ngati munthu ndatopa, enough is enough. Ndipo kuyambira lero achinyamata ndikutumeni mukadzamumva wina akulankhula nkhani yokhudza Peter Mutharika, mudzangomuzoti achimwene mwaulemu, bwerani tikambirane kaye. Tisanafike kokunthanako koma tikambirane kaye. Kodi munthu ameneyu anakulakwirani chiyani? Ungandiuze ku chimodzi chokha chimene Peter Mutharika anakulakwira, ndipo mukamuuze kuti ngati anakulakwira ine ndilirede kukupepesa iweyo mu dzina la Peter Mutharika. Ndipo sakakuuzani even chimodzi sakanena. Pepani izo nangolowereramo chifukwa choti ndinaziona zongolembedwa. Ngani athu sina limeneyo, koma ndangofuna ndachenjeze kuti adziwe ali ndi ufulu kupita ku Page House. Khomo lolowera dzaliona, khomo lotulukira sadzatani. Mudzidziwa mukamapanga zinthu zanuzo mukupanganso dilu ndi anthu amene anaphunzitsidwa bwino za security. Mukakhala pansi muzidziwa kuti munthu tikulimbana nayeyu ndi mmodzi wa ifo za security. Tsiku lina Ambuye akukhululukireni. Ndithokoze ndisanafike ku nkhani yathu ya chinyamata, ndithokoze mundimvetsetse. Ndikuthokoza Regional Governor, ndikuthokoza makansala onse, ndikuthokoza mashado. Ndipo ine ndikukulimbikitsani mashado achinyamata achitsikana amene mukufuna kuyimirira nawo. Lero Regional Governor ndikupatsani ripoti ili kuyang'ana ma t-shirt imene anavalira anthu. Mukandithokozere kwa mashado, mukandithokozere kwa mayi makhumula, mukandithokozere kwa chinkwita amene ndikuanenawa ndi mashado. Chifukwa chani chimene ndikunena mawu amenewa? Abwera anthu awo atavala ma t-shirt a MP waoyo. Kuyambira lero ineyo ngati National Youth Director amene akuyimira ku DPP kapulinteni zima t-shirt zambirimbiri, kapulinteni. Bora niwe chimene ukatsate ndikuuza anzanga achinyamata amene mufuna kuyimira, chimene ukatsate ndi logo yathu ya DPP, nkhope yako kayokayika uku ya shadow, kayokayika APM, zonsezo ndi zovomerezeka. Bwana, apa pali ma t-shirt a mitundu. Koma chodabwitsa ndi mashado. Ndeye ine ndikuyika gear yoti mashado nonse pulintani ma t-shirt, pulintani mene munga pulintire. Ineso ndikaona kuti shadow uyu wachinyamata wachitsikana ndi olimbikira, ineso ndingotenga 2000 t-shirt kumpatsa, 5000 t-shirt kumpatsa, ndipo aliyese alandira. Sitingalolele chifukwa cha wina MP wangokhala pri sakuthandiza ku Japan ndeti ziti munthu kulibe zimenezo, kulibe. And siziteka. Ndipo ndikupemphe na chinyamata aliyese okonda chipani cha DPP, aliyese okonda chipani cha DPP, aliyese okonda chipani cha DPP, achinyamata tindi nzathu memole amene yeyo amakhala bize, safuna kuba, safuna kupanga zachiwelewele, safuna kupanga chani, iye amangopulinta ma t-shirt achi. Ndiye ameneyo tiyeni tizingomgula t-shirt kuvala. Mukuona?
apolisi tutaona ni Jombo hii. Apolisi mulipo pano tuchita kuposa ni Jombo ya TPP pamene ndi muvala Jombo yong'ambika pepani. Thank you. Timvetsetsane. Ndinapita kumbali ya zovala zathu za TPP. Tiyeni tipangane support. Aliyense ineyo ndikufuna kuti aliyense right? Ngati ine ndili ndikuthekera ngati Chisale ndagula t-shirt yanga, komanso ndikudziwa kuti achimwene angawa siwothekera kuti angatokwanitsa kugula t-shirt. Ineyo ndagulire ya ndani achimwenewa. Ndiye ndikulamula panopa aliyense nyamata wa TPP, wachitsikana wa TPP amugulire nzake t-shirt ngati gift. Kama ndimvetsa? Aliyense ine yanga iyi, iwe ndikugulira iyi. Ngati uli ma t-shirt 4 agaire kwa anzako. Tiyeni tipite pa mavuto amene tili nawo ife achinyamata. Achinyamata tili ndi mavuto. APM wandituma kuti iyeyo tikangofika pa 16 akutenga mavuto anu onse ndipo kukuthandizani. Mwadya inu mene mabwera kuno. Ngongole akuti akupatsani ngongole, mwalandira ngongole. Ndiye ndikukuwuzani kuti tikafika pa 16 APM kutsogozedwa ndi unduna wina umene umayang'anira za ngongole azakupatsani ngongole. Akunena kuti kulira kwanu akukudziwa. Ma college amene tinali nawo, ma technical colleges ndi ma college ena anayimitsidwa chifukwa cha anthu ena mdziko muno. Ndiye tikafika pa 16 ma college amenewo akutsegulidwanso ndipo atsegulidwa ochuluka kwambiri. Ma passport anakuwuzani kuti achinyamata akutsitsirani ma passport. Ma passport amene aja asiyena akhale pa mtengo omwewo mmene ulirimo. Koma tikafika pa 16 pano ifeyo achinyamata tonse tidzatengana kukagwada kwapita muthalika kumuza kuti anyamata kunjaku akuvutika, pasipoti akuti 200,000, nyamatayo sali pa ntchito sangakwanitse. Bwana sitingakupempheni kuti Mungu ichotsa pa 200 olo ingofika pa 40,000. Ndipo pita muthalika pa nthawi imene adzapanga chiganizo pomwepo. Zimene mwandiuza azaphwanga iya iyi ndikamba oyenerera tichotsa yapa tifika yapa. Inu passport zoona pana 200,000. Ndiye zimenezo mumve ndithu kuti APM adzapanga zimenezo. Ndipo achita malaisensi enieniwa license kupezeka yokwera kwambiri. Pokuti kuno tili ku Bangwe, maondo athu omwewo achinyamata tidzapitanso kwa APM kukampempha. Ife timapanga ma business ang'ono. Bwanji atikomere mtima kuti tichotse misonkho ina, misonkho imene kupweteka even amwenye omwe akulira kwambiri. Ndipo akubangula chifukwa cha misonkho. Ndeno yangofika ngati kuti msonkhowo ndi mulandu, pamene msonkho si mulandu yayi. Mumagambirana. So zimenezo APM adzatipangira kuti tizakhale ndi ma business abwino ofewa. Ndipemphe nawo anzathu apolisi. Apolisi akuluakulu akuvutika. Ndipo mukamaona apolisi tisanafike powapempha mudziwe kuti akuvutika. Wapolisi akuyenda ndi zigamba. Wapolisi even olo nyumba zake zogona zomvetsa chisoni. Koma apolisiwo alipo ena ake ndidanena nthawi kuti alipo 4 ma politicians. Iwowo ndi amene amakhala busy kuthana ndi anthu. Malo mokuti tione mavuto a apolisi. Ndithokoze ine sindinaonepo polisi ya ku Southern Region.
pena paliponse pamene mungaende pali chitetezo. Ndikunama simunaone apolisi paliponse. Apolisi amene aja sikudali pamene paja kuti atimange iyayi, koma amene aja akutiteteza malingana ndi nyengo yachani ya Christmas. Ndena fenso ngati anthu achipani cha DPP tiyeni tiapange support, achinyamata tiapange support kuti iwowo akamagwira ntchito yawo asagwire ntchito moopa, chifukwa ndauzidwa anyamata ena achipani china anapita kumakamuopseza OC wa polisi. Muli ndi mphamvu zanji abwa mpina kakaka inu zoti mukamuopseza wa polisi? Muli mphamvu zanji? Akapuku achabechabe akapuku asiyena polisi agwire ntchito yawo, koma okhala follow ndeni matindikatere mumapanga tima meeting itanu mumvekerewo Chisale walalata akuti pala polisi 4 o milioni magwira ntchito inuyo, milioni magwira ntchito. Mukuona ngati ife tikumva kukoma? Tikufuna polisi yo kuti ikonzedwe, ikakonzedwa idzigwira ntchito bwino. Ndinanena pa nsonkhano kuti tiyamikire Malawi Defense Force, kapena kuti ena mangoti ame tiyamikire, imagwira ntchito mwa professional, kulibeko nsitikali waku amene amapanga politics. Koma ku polisi ndikubwerezanso, ku polisi kuli ma politicians. Ndiye ndikukuwuzani kuti siyani ku polisiko mubwere mutijoine ndale zikhala uku, na amene mapanga ndalenu musiye. Mumatuma CID anu malamuti akagwire ntchito yoyenerera, koma akagwira ntchito yolakwika. Anthu Malawi muno azikhala nje anyamata azinjenjemera zimene zozo ife tatopa nazo. Ayi. Apolisi aku Southern Region ambuya akudalitseni. Sinimakudziwani, sinimacheza nanu, koma ndaona mmene mwagwirira ntchito, mmene mukugwirira ntchito. Koma pali ena maregion ena nde ndale zenizeni ndale. Apolisi ndikuwuzeni mawu awa. Kumbukirani muli ndi mkazi, kumbukirani muli ndi ana, kumbukirani muli ndi mayi anu. Zinthu zimasintha. Ineyo ine ndimagwira ntchito nda apingu, inangokanga ti switch ta apingu ndikumwalira. Ndipo ulamuliro wonse unapita kuti kwa Joyce Banda. Ife tinachoka mboma, Mulungu anatikomera mtima, tinalowaso kuti apolisi wamwewo anali busy ndi Joyce Banda kichi kugwira ntchito mosakhala bwino. Zidasinthanso, switch inangodita, anthu wonse kwapita muthalika. Ndikuwuzeni apolisi, ndimvereni mawu awa ndipo mawanga wasungeni. MCP apolisi amene mukwanyadirawa amasintha ma seconds wonse aja ulendo kamugadira pita muthalika. Gwirani ntchito yanu ya uprofessional, mukamagwira muzimva kukoma kuti ife tikugwirira ntchito a Ford, a DPP, a UTM, a MCP, onsewo ndi anthu athu. Inu mulibe chipani iyayi, koma follow kawo ngati January ndikuachula ndipo ndikupanga ndi promise. January ndikuachula ndipo mulitengere ku court ndi evidence yomwe ndikapereka pa courtipo. Mukuganiza kuti ma meeting amene mapanga ine sindimamva? Ndinapanga intelligence yopya kuposa yanuyo. Ndipo ndikukuwuzani, ndipo ndikuchallengeani. China chilichonse ndimamva, ndima video omwe ndzakutulutsirani kuti uyu ndi ndani, izi akulankhula ndi ndani. Sinthani makhalidwe yanu. Kwada kunjaku ndikufunireni kuyenda kwabwino. Tidzabweranso kudzapanga nsonkhano. Apa ndimatiti mangodutsa eti chifukwa choti tinali ndi zina. Koma zinzathu a MCP dzikwanje zimene mukutenga kumapita nadzo ku parliament, kaya ndi sindikudziwa, kandi tsoka kandi malodza sindikudziwa. Sinthani zinthu zimenezo, sinthani. Chipani china chilichonse kuti chinyamule dzikwanje tikalowe nacho mparliament zikakhala bwino. Kolinu mwina ndingopempha ndipeza njira kuti mwina mdziko muno ndapempha anzathu akuame ndi ku polisi kuti mdziko muno musapezekenso mu shopu chikwanje chikugulitsidwa. Mwina ndipemphe choncho.
ndichenjeze zikwanje zimene mukuyenda nazozi tili ndi mabaraks amene ali makhala asitikali ndiye mabaraks muja kuli asitikali amene amakhala kulenti mwandimva ndiye inu mukuyenda ndi zikwanje msitikali uja popita kuntchito kwake amavala civilian ngati mmene avalira mwina ngati achimwenewa savala uniform amakavalira konko ndiye mudzakumana naye ndikutenga chikwanje chija simukunziwa kuti ndi msitikali ndikumukhapa msitikali wame uja msitikali wame uja adzachoka paja nkukapeka ripoti ku barracks kuja ndakhapidwa ndi ndani ayandikhapa ndanyamata ayo Mcp akuluakulu ndikuchenjezani mwatha asikala kwame musasewere nawo ndipo ndikukuuzani chilungamo amatuluka amene aja ngati njuchi adzatuluka amene aja ndipo mudzasala nawo mtendere chimodzimodzi mudzakhapa wa polisi ava civilian mwatenga chikwanje mwamukhapa wakukhapa ndani wandikhapa ndi wa TPP mudzasowa mtendere a TPP iso chifukwa kuti mwankhapa ndani kama uwo mwandimva akuluakulu ndikuchenjeza anzathu ayo Mcp dzikwanje mukutinamizira ife silimatenga dzikwanje amatenga dzikwanje ndiwo ambao mpiniwo chonde tikhale ndi mpata akatiputa zinzatuwa ife tisalowerere mwamva eti tisabwezere choyipa achinyamata tonse tisabwezere choyipa teni tasiyeni azipanga zawozo kwa mazikwanjezo tikuwapempha speaker mwaulemu I think kukhale kuyamba ndikumaliza nyumba imene ije mapatsidwa ulemu kwambiri ngati zikwanjezo zipitirira MP wathu inaliyese wa TPP wa opposition sadzapita konso parliamentiko azipanga okha parliamentiko nthawi yatani yatha ambuye akudaliseni tisabweraso zikomo kwambiri Manja mwakisale akisale musanakhale pansi pali osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.